Республикӑра Раҫҫей хуҫалӑх банкӗн фермерсен шкулӗ вӗренӳ проектне хутшӑнакансен иккӗмӗш юхӑмне палӑртнӑ. Банкра регионти министерствӑра аграри университетӗнче ӗҫлекенсенчен йӗркеленӗ комисси ушкӑна 20 ҫынна суйласа илнӗ. Шкула Шупашкарта Пӗлӳ кунӗ проекта хутшӑнакансемпе телекӗпер майӗпе ҫыхӑнса уҫрӗҫ. Ҫакнашкал вӗренӳ курсӗсем 27 регионта пуҫарнӑ. Услам вӑрттӑнлӑхӗсене уҫас текенсене хӑйсен ӗҫне тухӑҫлӑ та тупӑшлӑ туса пырассипе пӗлӳ парӗҫ. Пирвайхи тапхӑрта вӗреннисем сыр пӗҫерес, улма-ҫырла туса илес, теплицӑра пахча-ҫимӗҫ ӳстерес меслетсене алла илнӗ. Сӗтрен юр-вар тӑвас ӗҫе хальхи юхӑма та кӗртес тенӗ. Хамӑр тӑрӑхра сӗт самай суса илетпӗр. Анчах та тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултарнӑ хушӑра продукцие вырнаҫтарма пӗлсех ҫитейменни чӑрмав кӳрет. Фермерсен шкулӗ вара пулӑшма тивӗҫ, терӗ ял хуҫалӑх министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Алина Семенова. Красноармейски районӗнчи Денис Посадский 2012 ҫултанпа ашшӗ йӗркеленӗ сурӑх качака ӗрчетекен хуҫалӑхра зоотехникра ӗҫлет. Кӑҫал магистратура пӗтернӗскер халиччен илнӗ пӗлӗвне анлӑлатсах пырасшӑн. Паянхи куна пирӗн 40 сӑвакан качака. Ҫак качакасен сӗтне суса илсе эпӗ сыр, сыр пӗҫерме вӗренес килет. Ҫавӑнпа та эпӗ паян кунта. Лайӑх, вӑйлӑ сыр тӑвакансем пур. Вӗсенчен манӑн вӗренес килет, вӗсемпе пӗрле ӗҫлес килет. Паянхи куна эпир хамӑр сӗте Ольга Кошелевна паратпӑр. Унпа питӗ пӗрле тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Малалла пирӗн пӗрле пуҫтарӑнса кооператив тӑвас кӑмӑл пур. Тепӗр ушкӑна пулӑ ӗрчетессипе кӑсӑкланакансем пухӑннӑ. Аквакультурӑн хальхи йышши технологийӗсем пирӗн республикӑшӑн ҫӗнӗлӗх. Ҫак уйрӑма Александр Васильев ӗҫ пӗлӗвне татах та пуянлатас тесе килнӗ. Пулӑ ӗрчетме кӑҫал анчах пуҫларӑмӑр. Халӗ вара сутма вӗренесшӗн ӑна. Малашнехи плансемпе шухӑшсем питӗ пултаруллӑ. Вӗренӳ программи икӗ уйӑхлӑх. Унта аграри университетӗнчи лекцисемсӗр пуҫне Чӑваш Енри тата ытти регионти ертсе пыракан предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашассине те кӗртнӗ. Апла ку вӗренӳ лаптӑкӗ кӑна мар, пӗр шухӑшлӑ хастарсене пӗрлештерекен вырӑн та. Тӗллевӗ фермерсене хатӗрлессипе ӗҫленӗ май пӗр-пӗрне производствӑра, продукцие вырнаҫтарассипе пулӑшса пыракан пӗрлӗх туса хурасси. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗшӗн те студентсен ӑнтӑлӑвӗ пӗлтерӗшлӗ. Хамӑр тӑрӑхра фермерсем аталану ҫулӗпе утчӑр тесен ҫак ӗҫе пуҫӑнакансене пур енлӗн ура ҫине тӑма майсем туса памалла. Бизнес-проектсене хӳтӗленӗ хыҫҫӑн алла документ илнӗ специалистсем валли республика бюджетӗнче 150 миллион тенкӗ грант пулӑшӑвӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.